belakang hambai. Ini cini mandai pulinpur ni bisingo khobjak mandai pulinpur edisi constituency ni bisingo khobjak South pulinpur ni mungkri sadu kami chikonsa kami oroni cini bukuksong belai kaino Bubagrani no khasuk nai rok Bubagrani hamjak nai rok Bubagrani borom rinai rok aboni bagai sing borok bai kok salainya ni phaileka aboni bising tui Bubagrani yapai yakaba Bubagrani hamjak mani mari borok no kijak yapari kelangka kheteng belai kaino o kamini bukuksong aktif borok Bubagrani je kuno program bo thango aboni bagai borok Rignai kanai risatuyui tiprajak ngai mosang riwoi belai kaino Bubagrani misil meeting mosang ri aboni bagai sing belai kaino kha tong thogoi hamjagoi bongni okamiwo jeng meeting khlainani ni khaike o meeting khlaimani bising tino chini chikon sa chini yago je manmani khotong tongmani abo jeng borokno khotong sasa yapari kelangka ani o kamini bukuk jongno borok total oro 20 jana tongo o 20 jana no noseng oro hamjakmani Bubagrani hamjakmani mari jeng yapari kelangka boskango jeng taibo o kami kaisaya o jeng jotto amjaino tuino jeng taibo program khainai taibo thanjani mariwo chin bukuk jong phainai emne to thanjani mariwo tongo no oro aboni bagai ang kok kotor saimanu je TWF kaisano buri bodol je buri rokni bagai hamkrainayo সারা ত্রিপুরাও TWF যেভাবে সামুং খাই দঙ্গ আনাছে কোনাছে অর কোনো মহিলা কংগ্রেস মহিলা মোর্চা নারী সমিতি IWF রক ফাইয়ে দখল খাইমানিয়া সংগঠন খাইমাইয়া আপনি বাগৈ আং যত বুকুক সংগ সানাই TWF ত্রিপুরা উইমেন ফেডারেশন অবকাশা চিনি Bubagrani সেংক্রাক জক সং जों थैयासाक जों Bubagrani सेंक्राक जोंनि तंनाय चिनि हाताय दफानो रक्षा खायथिनिव जों Bubagrani लगिव तंनाय आबन आनि साख्लाय हामबाय जतन